Ɲiŋ mayor aniŋ chairman election meŋ bota a kono teŋ. Ali be a moyi la fanaŋ, Jammeh la mbindaanoo doo, a la maid, wo le muruta naŋ ka bo naŋ Equatorial Guinea. Ali be wo fanaŋ moyi la. Ali be a moyi la fanaŋ ko Hammadiya ye television lansiŋ, i ye a dii i la le, ko i ye semboo soto saayiŋ ka televisionoo loo. Hani bii, pensionaalu lafita Yaya Jammeh aniŋ Social Security Board, puru i ye kiitindi, ko i ye i la kodoo le suuɲaa. Ko i ye Gambiyankoo doo buŋ, i ye a faa Amerika bankoo kaŋ. Ali be wo kibaaroo moyi la. Aniŋ fanaŋ, ali be a moyi la fanaŋ, Rawdatul Majalis fanaŋ ye kumakaŋo dii, ka a yitandi ko i be looriŋ puru ka kayiroo, kambeŋ aniŋ ɲoomutoo ka a kirimandi diinoo kono, aniŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ kibaari toomaalu. Bii ali be wo le moyi la. Tuyaŋolu ti, ka taa danfoo meŋ ye a loŋ ko a keta Afrika Tilijii bankoo la football kafu baa to, WAFU, meŋ kumfaata nuŋ Liberia, a maŋ mee, Gambia le ye kopoo cika. Arijuma luŋ, Gambia la under 20, i futata His Excellency ma President Adama Barrow State House. Meŋ duŋ meŋ taata jee, wo lemu president ti meŋ be Gambia Football Federation, Lamin Kaba Bajo. President Barrow, a seewoota baake, aniŋ fanaŋ a ye a kanu, under 20 ye dookuwo meŋ ke, fo i ye Gambia kaɲeeta, ka ke sampiyonoo ti WAFU la ɲiŋ kata danfu kafoo to. A ko de, ɲiŋ kuwo ye a muumee le faŋ, aduŋ a ye i buuɲaa, a ye i bisimila State House, aduŋ a ye a yitandi ko a ka a pareeta, a faŋo be a la faasaaroo laa la Gambia under 20 kaŋ ne. President Barrow, a ye yaamari, ɲiŋ boyisoolu yaamari, ko i si taa ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ye katakuwo bee ke, puru ka a je ko ka taa ɲaato aniŋ ka Gambiyankoolu, ka Gambia ŋaaɲandi i la dookuwo la. Lamin Kaba Bajo, a naata jayiroo ke under 20 la, i ye Gambia ŋaaɲandi ɲaameŋ, a ye daanoo ke president la, ko a ye federation maakoyi, bayiri a ko ɲiŋ sanji tambilaa, Gambia Football Federation ye bataa baa soto nuŋ, meŋ keta nuŋ FIFA koto, wo kamma la kiloo ke mansakundaa la, ko i ye maakoyi, meŋ si federation kirimandi noo. Bajo, a ye jayiroo ke president la meŋ be Liberia, meŋ ye jiyaa, i beŋ jiyaa nuŋ aniŋ Gambia football kafoo, wo bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ a ye benduŋ aniŋ hadamayaa ɲimmaa baa la fanaŋ. Hani bii, a naata jayiroo ke Minister of Youth and Sports la, Henry Gomez, a la faasaaroo meŋ a ye a dii boyisoolu la, biriŋ i bi taa kaŋ Liberia, aduŋ a ko a loota i fee le, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ loota puru i la tiketoo, aniŋ i la laadulaa meŋ ye a loŋ ko i taata daameŋ. A la kumoo kumfaa meŋ na, ko a be tentuwo murundi la fanaŋ maakoyiroo aniŋ kanoo meŋ bankoo president ye a soto, aniŋ a ye looɲaa bambandiŋ meŋ ke i fee. Alpha Karaga, wo le taata nuŋ Star FM ye wo beŋo to. Hani bii ate wo beŋ kiliŋ, a yitandi ko de, ate beŋ kiliŋ meŋ ye a loŋ ko a keta State House, Gambia President Adama Barrow, a ye kiloo ke i bee la, mennu be balaboo ɲootoo la karoo la, sako football la karoo la. A ko waaliyoo meŋ be keriŋ, niŋ i ye wo baŋ, surtout puru ɲiŋ kamma la ko bankoo la kata danfoo si yiriwaa. Ɲiŋ kafuloolu, i ko i maŋ tara diyaariŋ baake ɲiŋ sanjoolu kono, aduŋ a be kuma la State House tumoo meŋ na, arijuma luŋ, a yitandi ko under 20, a ko wolu be biriŋ i futata a ma, President Barrow ye yaamari, a ko i ye a kari bee mennu buloo be kata danfoo kono, i bee ye kafu ɲoo ma, i ye ke kiliŋ ti. A ko nte ŋa ɲiŋ miira ko, tumoo saayiŋ ɲiŋ ye bundaa palanteeroo yele le, puru ɲiŋ kamma la ko, ŋa ke noo kiliŋ ti. A ko niŋ n keta kiliŋ ti, ŋaniyoo kaŋ, bari ɲiŋ balaboo ɲootoo ye a kaniŋ ɲaameŋ, a ye ke bankoo fanaŋ na suuloo kaŋ, ko ɲiŋ be m maakoyi la baake. A ko wo kamma la, ŋa kata baake, ŋa tariyaa, ŋa sinkandi, aduŋ sinkandoo fanaŋ kana a ke n kuŋ kiliŋ la. A ko n lafita, ŋa jamfandi, ŋa kata, ŋa dookuwo ke niŋ n be taama la, n bee ye taama ɲoo la ŋa tembe. A ko niŋ n keta kiliŋ ti, wo le kummaayaata bee ti. Aduŋ niŋ n keta kiliŋ ti, n be succeed la, wo le m be kaɲee la le. Wo kamma la President Barrow ye a yitandi ko, kambeŋo ye tenteŋ doroŋ, fannaa wo fannaa la, puru ɲiŋ kamma la ko, n si a je bankoo la balaboo ɲootoo kuuɲaa, a ye taa ɲaato. President ye yaamari fanaŋ, a ko ɲiŋ ɲanta saabu la le faŋ, president meŋ be Football Federation, a fanaŋ ye kumakaŋ fo, aduŋ a ye ɲiŋ kaniŋ President Barrow bulu, puru a faŋ kuŋo ye maakoyiroo ke, meŋ si a tinna ɲiŋ karafuloo bee, i la hadamayaa si laa noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ, ate wo beŋ kiliŋo to jee. A yitandi faŋ ko de, Ate wo beŋo to, moo jamaa maabeeta jee. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, Standard naata ɲiŋ kalamuta ko various sources aniŋ bundaa koteŋolu, wolu le ye ɲiŋ yitandi ko President Barrow ye bulufeŋ bete dii ɲiŋ under 20 la, meŋ taata fo dalasi 200,000, dalasi 50,000, kibaaroolu ye a yitandi. Hani bii under 20 ye jambaariyaa meŋ ke Liberia, hani bii i be tenteŋ kaafee le to, i fele bankoo ŋaaɲandi koteke. Tumoo meŋ na i ye i ɲarandi ko itolu le ye nooroo ke West Africa la WAFU Zone A kopoo la. Young Scorpions, i muruta naŋ a maŋ mee, aduŋ kunuŋ, katandankoo ke meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake, puru 2019 Africa Youth Championship, puru i ye timmanoo ka taa maabee wo to. Wo kamma la, i la beŋ foloo biriŋ i ye ɲiŋ kopoo taa, i niŋ Benin le ye ɲoo muta. I ye Benin buutee daaɲaa 2 la, Benin ye kiliŋ soto. Meŋ keta sewo baa ti, jamaa meŋ maabeeta Bayeh to jee, aduŋ i ye a yitandi faŋ ko i naata taa, i bi naa taa la ka taa Cotonou, minnu ye a loŋ ko, i niŋ, ko a keta ɲaameŋ, ko i la taa, saayiŋ i bi taa Cotonou, at least a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye 0-0 soto jee, wo be a tinna la le, i be tambi la ka taa ɲaato. Ɲiŋ mu ɲaafaa kuu baa le ti, katandankoo moolu ye meŋ ke teŋ. Adama Jammeh, ate le ye Gambia ke foloo, ate le ye dundi foloo ke, meŋ naata doublé, wo le mu Ibrahima Colley ti, half time. Aduŋ i ye a yitandi faŋ ko de ko ɲiŋ mu ŋaaɲaa kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko Gambia be ŋaaɲaa kaŋ baake under 20 la jambaariyaa la le, wo le mu i la kee kendeyaa aniŋ kata ɲiŋ ma. I la master, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la koojoo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Matar Mbodj ti. A ko i la kaɲewo WAFU, wo mu taamanseeri koteŋ ne ti. A ko duŋ wo ye a kuteyandi le koteke, Gambia la footballoo, ka a kereke, ka a kuteyandi koteke, aniŋ ka semboo duŋ a la, niŋ kummaa hamoo dundi fondinkewo bee la le, katandankoo la karoo la, biriŋ Gambia kaɲeeta ɲiŋ WAFU Cup. Hani bii, kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko a keta bankoo bee karte fawo ti, meŋ keta ɲiŋ mayor aniŋ chairmanship election ti, mayorlu aniŋ chairmanshipolu moo sayi, i ye wolu le tomboŋ, kaɲeeta ɲiŋ sibiti tambilaa karte fawo. A bee, UDP a bee kaɲee le, mayor a bee kaɲee le, mayor fuloo meŋ be Banjul aniŋ KMC, UDP ye wo taa le. Sirantiyolu meŋ fanaŋ ye a loŋ ko, wo le be bankoo kata, luuloo meŋ fanaŋ tuta ka bo Kombo jaŋ, ka taa Bolomba kono, UDP ye wo fanaŋ bee taa le, niŋ a maŋ ke Kuntaur Area Council ti. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ka kumaasi araba luŋo la, wo dankeneyaata ko ɲiŋ elected personnel, ko i ye a kalamuta ko i be i la palaasoolu taa la, ka kumaasi ɲiŋ araba naa la, i be sii la i la mayor siiraŋolu kaŋ, aniŋ i la chairman siiraŋolu, Standard newspaper ye a dantee. Hani bii, a ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ kansuloolu bee, itolu le be sii la ɲiŋ chairmanyaa la ɲiŋ sanji 5 naa la, aduŋ i la kaɲewo sibiti luŋ, wo ye a tinna le, a ye Gambia la karte fawo, meŋ be election cycle, wo le mu karte fawo meŋ be taama kaŋ, a kumfaata saayiŋ, meŋ datita nuŋ December karoo tili 1 la, 2016, meŋ keta taarikoo ti, meŋ keta presidential election ti. Koteke, ward councilolu fanaŋ keta, meŋ ye a loŋ ko United Democratic Party, wo le siiraŋ jamaa kaɲee wo beŋo to, independentolu fanaŋ ye doolu soto le, aniŋ mennu ye a loŋ ko, aniŋ parti koteŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu ye woorowula le soto, wolu fanaŋ ye doolu muta wo council election to le. Bari saayoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu mayor aniŋ chairman election meŋ keta bankoo kaŋ, woorowuloo bee, UDP ye wo le taa. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, UDP keta kaɲee baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a keta taarikoo le ti Banjul saatewo kono. Aduŋ ɲiŋ ne mu foloo ti, musoo meŋ ye a loŋ ko kartewo fayita a ye, ka a ke mayor ti bankoo kaŋ, wo foloota jumaa le la? Wo le mu Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe, a niŋ kewolu le loota, mennu ye a loŋ ko a keta ɲoo seeyaa baa ti, aduŋ karte fawo duuta a niŋ moo koteŋ sayi koteŋ. Daameŋ ye a loŋ ko musoo kiliŋ be kono le, meŋ ye a loŋ ko a naata i bee kaɲee, hani a tara meŋ faŋo be mayoryaa la, Laye Bah, a ye wo faŋ kaɲee le. UDP la Talib Bensouda, wo fanaŋ ye nooroo ke baake, a tara Alloo ɲoolu fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye i daŋ, aduŋ a kummaayaa, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ KMC siiraŋo, a kummaayaata baake. A ye a yitandi faŋ ko, Talib Bensouda, a fanaŋ na kaɲoo, a warata baake le, a ye meŋ soto KMC. Tumoo meŋ na, wo fanaŋ mu UDP ye meŋ londi loŋ, aduŋ Sheriffo Sonko, UDP ye meŋ londi West Coast Region, wo lemu Brikama Area Council, a ye kaɲee baa fanaŋ ke jee, meŋ UDP la tiketoo la. UDP, a kaɲeeta North Bank Region, aniŋ URR, ka taa Central River Region North. Wo ɲaa wo ɲaa, opposition, Mama Kandeh la partiyo GDC, wo le ye CRR South taa, wo lemu Kuntaur Area Council ti. Wo doroŋ ne keta opposition partiyo ti, meŋ ye karte fawo kaɲee ɲiŋ siiraŋ kuwolu kono. Wo ɲaa wo ɲaa, ɲoo waaliyolu keta baake, kuma dimindiŋolu fota ɲoo ma, aniŋ tensonolu fanaŋ keta le, karte fawo tambiriŋ, bari a bee keta kayiroo kono, aduŋ a bee keta sooneyaa kono, aduŋ i ye jayiroo ke baake, karte fawo keta ɲaameŋ, aniŋ karte kasaboo keta ɲaameŋ, a bee keta tooɲaa niŋ tiliŋ le kono, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be lankenemariŋ. Mennu fanaŋ foota, i ye kontondoo kii kaɲeelaalu ma le, aduŋ wo faŋ i ye laahidoo dii ko, saayiŋ i niŋ i be deŋ na i la miira kuwolu la le, puru i be bankoo samba la noo ɲaato ɲaameŋ. Bakary Badjie, independent candidate, ate le moo foloo ti meŋ ye Talib Bensouda kili telefoŋo la, ka a fo a ye congratulation, n sonta i la kaɲoo la le. Papa Njie, a la campaign, meŋ fanaŋ campaign taa ye, wolu fanaŋ ye kumakaŋo fintindi ɲiŋ kunuŋ, aduŋ Office of the Independent Candidate, Papa Njie, wo fanaŋ, a ye a yitandi ko, a sonta Talib Bensouda la kaɲoo la le. Aniŋ karte fawo meŋ ye a loŋ ko, ate le majority taa, ate le mayor ti KMC. A ko m be kontondoo dii Talib Bensouda la, aduŋ UDP, aniŋ a la UDP la kaɲoo, m be duwaa la fo Allahu Taala Mansoo, a si a kantandi, a si a tankandi, ate ɲiŋ mayor elect, aniŋ a la tiimoo bee. M be jayiroo ke la fanaŋ, bee la mennu ye n faasaa, aniŋ kanuntewolu, i be laamaaniyaa, jekoo, aniŋ taamaa meŋ soto n to, ɲiŋ karte fawo waatoo bee kono. Hani bii Talib Bensouda, a ye kiloo ke Kanifing Municipal la, a ko fanaŋ bee si a maakoyi, surtout a mina maraloo meŋ na, aduŋ fanaŋ, a ye ko waaliyoo meŋ be politikoo la karoo la, i ye wo bee landi kara la, i ye taa ɲaato, meŋ si Kanifing Municipal Council samba ɲaato. Final official results, meŋ ye a loŋ a bota IEC 2018 local government election, Mansa Konko Area Council, Mr. Landing Sane, UDP ye meŋ londi, karte kese 10 882 le soto. Mr. Foday Lansar, GDC ye meŋ londi, 4111, a ye wo le soto. Banjul Administrative, wo lemu Banjul Area, Banjul City Council, Rohey Malick Lowe, UDP ye meŋ londi, a ye 2836 le soto. Laye Bah, independent, karte kese 2292. Ebou Faye, independent, 1871. Lizzie Hinson, independent, 1576, wo ye wo le soto. Aniŋ Hala Samba, independent, 1258. Laye Saine, APRC ye meŋ londi, karte kese 554. Aniŋ Pa Musa Njie, GDC, 188. Hani bii Alhaji Jah, independent, wo bee mu Banjul le ti de, a ye karte kese 118 le soto. Paul Bass, independent, karte kese 71. Janjanbureh Area Council, Janko Sane, UDP ye meŋ londi, karte kese 9145, a ye wo le soto. Mr. Malang Saibou Kamara, GDC, 7463. Alhaji Boy, NRP ye meŋ londi, 1469. Aniŋ Sam Bai, meŋ fanaŋ Sam Bai, PDOIS, 1517. Kuntaur Area Council, Mr. Jobarteh, wo lemu Ousainou Jobarteh, UDP ye meŋ londi, karte kese 6265. Sekou Jawara, GDC ye meŋ londi, karte kese 6308. Mustapha Jobe, NRP ye meŋ londi, 4593. Hani bii, wo ye a tinna, ɲinnu bee, meŋ fo teŋ, Banjul Mansa Konko, Mr. Landing Sane, UDP ye meŋ londi, wo le kaɲeeta Basse Area Council. Meŋ kaɲeeta Banjul, wo lemu Rohey Malick Lowe ti, meŋ kaɲeeta fanaŋ Janjanbureh Area Council, meŋ keta Janjanbureh la, meŋ mu Janjanbureh, wo lemu CRR North, CRR South, wo lemu Janko Sane ti, wo le keta chairmanoo ti, Janjanbureh. Kanchanaburi Area Council. Kuntaur Area Council, Sekou Jawara, GDC ye meŋ londi, wo le mu saayiŋ chairmanoo ti jee. Basse Area Council, Foday Danjo, UDP ye meŋ londi, a ye karte keese 14,109 le soto. Pateh Baldeh, GDC ye wo le londi, karte keese 9,767. Ansu Sonko, PDOIS ye meŋ londi, karte keese 3,513. Wo kamma la, Foday Danjo, UDP ye meŋ londi, ate le kaɲeeta ka ke Basse Area Council la chairmanoo ti. Kerewan Area Council, Mister Malamin I Bojang, UDP ye meŋ londi, karte keese 16,483. Ablaye Jallow, GDC ye wo le londi, karte keese 12,628. Ablaye Diba, PDOIS le londi, karte keese 2,115. Aniŋ Mrs N Secka, NRP ye meŋ londi, 1,577. Wo kamma la, Malamin I Bojang, UDP ye meŋ londi, Kerewan Area Council, wo le kaɲeeta ka ke chairmanoo ti, Kerewan Area Council. Brikama Area Council, Sheriffo Sonko, UDP ye meŋ londi, karte keese 32,693. Aniŋ Baxi Sanneh, APRC ye meŋ londi, wo ye karte keese 24,697 le soto. Lamin Jammeh, independent, karte keese 5,363. Fansu Sanneh, GDC ye meŋ londi, karte keese 4,716. Wo kamma la, Sheriffo Sonko, UDP ye meŋ londi, wo le kaɲeeta ka ke chairmanoo ti, Brikama Area Council. Kanifing Municipal Area Council, wo le mu Kanifing Municipal Council. Talib Ahmed Bensouda, UDP ye meŋ londi, karte keese 29,325, wo ye wo le soto. Rambo Jatta, APRC ye meŋ londi, wo le mu Ousmane Rambo Jatta ti. APRC ye meŋ londi, a ye karte keese 17,392 le soto. Papa Njie, independent, karte keese 8,327. Bakary Badjie, independent, karte keese 5,236. Adama Bah Doy, karte keese 2,941. Dawda Njie, GDC, karte keese 2,247. Francis Gomez, independent, karte keese 802. Modou Jenkins, independent, karte keese 645. Aduŋ B Senghor, independent, karte keese 313. Wo kamma la, Talib Ahmed Bensouda, wo le kaɲeeta ka ke KMC la chairmanoo ti, mbaa mayor ti, Kanifing Municipal Council. Hani bii, kibaaroolu to, yitandi faŋ ko de, i ka a fo meŋ ye ko security sources, wo le mu kundaa ɲiŋ bee a bota Standard newspaper le. Standard ye a safee, a ko, kuwo meŋ bota kantari bundaalu bulu. I ye ɲiŋ dankenandi Standard ma ko, moo doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ Yaya Jammeh wudaayita ɲoo la, i taata exile Equatorial Guinea, i ko a muruta naŋ suu jaŋ ne, ko duŋ i ye a muta, i ye a intercept airport, ɲiŋ lookuŋ faalaa kono. Ate bundaa ye ɲiŋ yitandi Standard la de, a ye a suutee meŋ mu, i ka a fo a ye ne Isatou Jammeh, ko ate be kafuriŋ, a ko a be kafuriŋ musoolu ma, i ka a fo meŋ ye naniilu, mennu be former president la dindiŋolu kunna, niŋ komu a la former president Yaya Jammeh la bambaanoo le mu a ti. A maŋ mee soojari fula, mennu ye a loŋ ko wolu mu sutiyaata baake Yaya Jammeh la le, wolu fanaŋ sayita naŋ ka bo naŋ Malabo, Equatorial Guinea. A ɲiŋ tembeŋ, i ye a yitandi faŋ ko, wolu be kiitiyo kono le, court martial, puru i ye army bula, a tara i maŋ permission soto. ka a seneyandi ali ma sponsor melu ye a loŋ ko wolu le ye boysolu sponsor, meŋ keta nuŋ Liberia, melu taata Liberia fo i ye ɲiŋ WAFU Cup kaɲe. A ye a yitandi ko, WAFU, Minister of Youth and Sports ye a yitandi ko, wolu le ye sponsoraalu melu ye boysolu sponsor ka taa Liberia, aniŋ doo koteŋolu melu loota i fee, tiketoo niŋ laadulaa la, wo lemu WAFU ti, wo lemu West African Football Union ti. Wo le ye maakoyiroo dii n na fondinkelu la ka taa Liberia, aniŋ i la laadulaa niŋ kuu wo kuu, minister ye wo koyindi, biriŋ a be diyaamu la, ate wo beŋo to jee. Hani bii, bankoo president, President Adama Barrow, niŋ a ye ɲiŋ football fans, aniŋ under 20, a ye welcome nuŋ, a ko a ŋaaɲaata i la baake, ate bayiri ate lemu bankoo president ti, ɲiŋ under 20, wo beŋ keta nuŋ arijuma luŋ. Gambia la under 20, ɲiŋ tembe itolu le kaɲeta ka ke under 20 kaɲelaalu ti, melu ye kopoo wini, meŋ keta Liberia, aduŋ i niŋ farata president ma nuŋ arijuma luŋ, aduŋ meŋ niŋ i taata jee, wo lemu executive ti, melu be Gambia Football Federation, meŋ ye ɲaatonkayaa i la president Lamin Kaba Bajo, ka taa State House. Aduŋ a fanaŋ tumoo meŋ na a be yitandi la bankoo president na, president meŋ be Gambia Football Federation, Lamin Kaba Bajo, a ye jayiroo ke baake President Adama Barrow la, a la dindiŋolu jiyaa State House, aduŋ fanaŋ a la liifoo kuntu, ka naa, wo bee a ye a yitandi ko a ye kanoo meŋ soto under 20 team la. Mister Kaba Bajo ye jayiroo ke boysolu la, a ye fanaŋ ye katakuwo meŋ ke, ka Gambia ŋaaɲandi baake, a ye daanoo ke bankoo president na, ko a fanaŋ ye a bulu kafu i la federation ma, aniŋ a ye faasaaroo dii i la, bayiri ɲiŋ sanjoolu kono, a ko Gambia Football Federation bataata baake under FIFA, wo kamma la a ye kiloo ke mansakundaa la, ko i ye bulu kafu i ma, meŋ si a tinna, a si yiriwaa noo ɲaamiŋ. Hani bii, ate bankoo president Adama Barrow, a ye a kaniŋ, a ye a daani, Kaba Bajo ye a fo a ye, puru a si i deemaa, bayiri Gambia footballoo bundaa, bayiri a ko biriŋ a naata semboo to, a seneyaata bee ma ko, a ɲaatonka kendoo le mu a ti. Aduŋ a jayi fanaŋ, a ye hamoo meŋ duŋ i to, a ye faasaaroo meŋ dii i la, Kaba Bajo ye president jayi baake, meŋ fanaŋ be Liberia, meŋ ye Gambia dindiŋolu jiyaa, biriŋ i taata nuŋ jee, aniŋ a ye buuɲaa baa meŋ ye a loŋ ko, a tiliŋ Gambia la under 20 la, biriŋ i be Liberia. Ate la karoo la, President Adama Barrow ye i bisimilaayi, aniŋ melu bee bota GFF, i la ɲaatonkayaa meŋ i la taa jee, a ko i ye Gambia ŋaaɲandi baake, aduŋ a ko, Gambia Football Federation, a ye i jayi, a ye i tentu, aniŋ i la ɲaatonkoo. A ko ŋaaɲaata ali la, a keta n ɲe horoma baa ti, ka ali jiyaa State House. Aduŋ a ko Gambia de, bee be kooma le. A ko kata danfoo, a muruta naŋ ne koteke Gambia jaŋ. Kono a ɲanta ke la ɲaameŋ. A ko mansakundaa be deemaaroo bee dii la i la le, ɲaasoo bee ɲaama. Bari Gambia kata danfoo bundaa, a ye bataa kuu baa soto nuŋ sanjoolu kono, i muruta kooma le. Bari a ko suuloo bi jee le, ka i hamendi kata danfoo la kuwo la. Bari bundaa lemu meŋ si ɲaatotaa soto noo. Hani bii a naata a yitandi fanaŋ ko, kata danfoo be beteyaariŋ nuŋ baake 1970s, nuŋ suuloo bi jee le, ka wo lafaa, President Barrow, under 20, i la championyaa, a ko mu feŋ ne ti, a ko i ye Gambia la bandeeroo wulindi santo baake le. A ko wo daliiloo kamma la, wo le ye a tinna a la liifoo kuntu ka naa, puru a niŋ i si ɲoo je, a si i jiyaa State House, a si a la sewoo fanaŋ yitandi i la, ko i ye a ŋaaɲandi le, aniŋ i ye bankoo bee ŋaaɲandi le. Tumoo meŋ na, i ye banku jamaanoo, a biriŋ Sénégal, Côte d'Ivoire, aniŋ banku toomaalu, mennu ye a loŋ banku baalu lemu wo ti, Gambia le wolu bee kaɲe fo a futata finaloo to, a ye kopoo taa. A ko banku ndiŋ ne mu Gambia ti, bari i la sobe banku baa le fanaŋ mu a ti, niŋ i ye a jiibee i la wakiiloo niŋ i la waanayaa kaŋ, President Barrow ye a fo, biriŋ a be muyi la. A ko m be ŋaaɲaariŋ atolu la baake le, Alpha Karaga, wo le taata n ɲe nuŋ jee.